Sebelum menonton video ini, jangan lupa tombol subscribe dan loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan video berikutnya dari kami. Eh, Winar. Bisuak makan banyak-banyak yo. Bisuak ka dibaok. Ado urang mambali tu mah. Utang lah banyak nunggu urang mambali rumah. Tu parabuang tu pakai tu, alun ado bapasang lai tu. Banyak kan yo. Eh, angek ari lai. Bako lari angko? Ini makan ah. Wah, ko lah samo raso Pizza Hut mah. Nah. Makan. Makan. Ya. Ah, makanlah. Ah, wih, lah lapak wih ko. Nah, itulah, den bali martabak ni, martabak. Kawan bali martabak samo apo ah? Ya, martabak atau chicken? Ah, dah. Tanang lah, jago lah. Mau pai santa lu, tanang. Tanang, beko, beko nyo. Pai rumah ko. Ah, beko. Eh, kama ka dicari pitih lai? Ka modeko. Lah abih aka dek modeko mah. Sia lah takana lai. Caliak nomor HP ko saketek lu. Ah, Bang Eka. Ah, nyo pasti di rumah ini mah. Caliak rumah lu. Pinjam ka inyo lu, kalau ado pitih, eh. Langsung. Ah, Bang Eka ni. Mulai rancak kan. Oh. Ah, siko bang kiro, Bang. Aku bang tu, aduh. Kau kat tempat apa? Ah. Macam apa bang, cak bang? Ah, apa? Ndak ado paralu bana, Bang, ah. Ah. Awak ado utang di rumah ko, ah. Alah 3 bulan, ah. Apo ndak babayia? Ah, tu. Utang rumah ko. Ah. Kontrak lah namo e. Alah 3 bulan ndak babayia. Ah, tu. Jadi, patang lah nunuruik, alah saminggu ko manuruik, mape bajanji wak sahari, alah kini hari tarakhir e tu ah. Ah, jadi pitih ko saralah 7 juta. Patang wak dapek pinjaman sajuta, 6 juta, kama ko wak cari tu ah. Mukasuik wak ka siko, maminjam pitih ka abang. Jadi kakurangan anam ni lai, 6 juta lai. Iyo, 6 juta lai ko wak cari. Rencana awak, wak pinjam lah ka abang itu. Kalau lai ado lo, ah, dapek tatolong, ah. Ai, alah. Iko se, dek mamanuang siko ko, dek panik lo ko mah, samo marasai lo, yo. Iyo. Ah, samo bana awak kini, nak. Iyo. Ai, iko balanjo anak, mintak rumah. Ah, tu ka makan se payah lo, ah, tu, ah, manuang siko sorang mah, baa caro lai. Jadi, baa jalan nan rancak dek Bang tu, Bang? Wak kalau iko, ah, satiok ari lai, ah, gilo dek lai mah, Bang. Ndak tantu ka mapadok dek lai, Bang. Ah, nan padok nan rancak ni. Nan tu nampak bayar lah tu. Wak ado hana kini ko barintan, Bang, ah. Wak tampuah, Bang. Sudah dapek pitih 6 juta ko, Bang. Murah na, Bang, wak tampuah. Baa caro lai tu, Bang? Ah, itu doh. Ah, pindah situ dulu ah. Ligak tabukak bangana situ dia. Ah, di wak tuntung-tuntung lah. Ah, paduk lah ya. Kok do kawan abang bisa maminjam lo, maminjam wak tu. Awak jo bajanji lo, 3 ari ko, ah, saminggu lah lambek awak ganti pitih tu. Soalnyo dana awak dari Amerika bisuak turun e, Bang. Nah, tu kawan aku nak lah, awak pinjam lo pitih kawan tu mah. Aku nak ambil tu lo. Itu, kawan amu, manu, mambali jawi. Jawi urang tu, amu tu nah. Di parak tu ah, urang ndak ado siang ko doh. Hanyo urang tu sore atau malam nyo baliak eh. Ha, awak elo tu jawek bah. Madian jawek. Ha. Adi, dari awak tu dah, Bang. Awak tu lo mah, pokok bara pitih 6 juta dah, Bang. Pi, kena tahu urang ko, Bang. Iyo mah, mano-mano lah, Bang. Jan lah nampak dek urang. Wak elo ambek-ambek tu kan, kos tu tu. Nyo rumah urang tu jauah-jauah tampek apo ko jauah? Nyo ndak di rumah doh, nyo di parak eh. Ndak di rumah doh, jauah rumah jaraknyo. Jauah pi paruik eh, nyo pi karajo. Oh, ndeh, pas bana, Bang. Tu wak elo nah. Wah, takana dek awak ari tu nak ado urang mintak carian jawi ka awak, Bang. Mintak carian jawi. Tapi bara inyo ngecek carian dari jawi, cek. Inyo untuak anak lo deh, Bang. Ah, tu, ah, tu, Bang. Pas, Bang, ado urang mambek ko, bia awak telepon urang tu langsuang. Nah, iyo, bia, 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 caliak lah. Iyo, caliak, caliak ko, awak elo jawi tu dulu. Supaya panik tu, Bang. Mak ko, Bang. Kek siko, iyo. Kek siko. Iyo, parak ko. Cuma, cuma naik. Wih, iyo, mak, kuat, Bang, jauah, Bang. Wah, ini baru urang tu. Alah, alah. Ramai ado, ado urang nak. Ah, ndak ado urang doh, Bang. Ah, Bang panjek lai. Awak susu lah. Ini urang mah. Kok samo lah awak aku tu. Eh, patah aku turun dah, Bang, lo. Ah, sakik, sakik, Bang. Eh, lambek bana ko. Nampak di urang dah. Ah, lambek susu dan. Susu dan. Ah. Aku cek, nampak urang. Ah, dah, dah. Duduk dulu. Duduk dulu, duduk dulu. Dah, dah. Jadi urang tu nampak urang lah. Aduh, mah. Tali tu duko, baco mah anu neh. Ah, kalau tali tu bisa awak megang ko mah. Awak lah mahir lo, awak lah sakolah lo di apo lo mah, di Jerman untuak megang tali jawi tu mah. Gelo sih ka situ, ka ujuang saketek ah. Yo. Aku di lua ko. Wah. Buek dabih ni sakali ko. Ah. Buek dabih tu buek a ko. Nyo mintak urang tu, mintak nabi. Eh, mangalo buek dabih. Ah, dilah. Luo situ lu. Ah, ko bos tu ko, ko. Bacaro lo ko, awak, awak naiak tu, tu. Nah. Nyo yang penting kini ko awak dapek deh ko nak. Iyo, iyo, iyo. Ah. Ni ka mangangek ari ko. Jawi tu lah awih. Rumpuik lah, lah basiang tadi mah. Abak lai doh, iyolah abak tu. Abak lai doh. Cuma, cuma punyo abak mah. Punyo anak tu lai kamian yo. Eh, ekok tangan doh. Weh, raso pik punai lah. Mantap. Rokok-rokok maha tu. Pas tu bali rokok tanah batang lai. Jawi lu laku-laku lai tu. Abak ba ko lah, lai agi mah tu rumpuik tu. Oh, ndak lupo mah maninggan pasan tadi mah. Punyo tahu abak tu mah, yalah. Lamak parasaan raso tu. Ah, manga tajadi ko. Curiga si cek-cek tu nah. Weh, sia tu? Oi, manga tu? Oi. Maliang ah. Oi. Oi, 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 capek. Oi, sabar. Oi, capek. Oi, capek. Oi, sabar. Oi, capek. Oi, capek lah urang tu ah. Aduh. Ni nampak ado, Mai. Baco dulu ni ko. Nampak ado. Hah? Awak wajar, dak ado nampak di rumah. Lah, lah, pi lah.